Volten a Valdeorras os nomes xenuínos, non máis Correjanes, nin Vega Molinos. Vega Moliños e máis Correxais, pois xa os castrapismos están por demais. Arriba Penouta, abaixo Penota, que non me encastrapo e rima con jota. Afora Jaguaza, nome cacofónico, adiante Xaguaza, enxebre e eufónico. Ai, la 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 la, la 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 la, ai, la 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 la, la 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 la. Non trocar por feles os galaicos meles, pronunciando el barco la Puebla Bajeles, de Vega de Cabo, Villorio, Tarielo, de Puerto Morisco, e Repuricielo. Ata Deus me salve, nomeando a fiais, en Supercastrapo definindo e piais. Ai, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hai xentes capaces, é cousa de rir, o pobo de Corvo mo cuergamo decir. Hai xentes capaces, cousas para chorar, das mesmas gralleiras grajeras chamar. E da rodeleira facer ruedelera, e che der vosotros cousa máis pavera.